L'hiver est arrivé, et les frêles nourrissons entre les fleurs ont bien grandi. Ils sont devenus de fiers oiseaux, au milieu des baies et des flocons. Et ils ont ajouté quelques cordes à leur répertoire, pour chanter de multiples mélodies. Oisillons grandissant si vite, de noir et de jaune, devenus de majestueux volatiles, la mésange charbonnière, adulte, devient une chanteuse versatile. La mésange charbonnière est à la fois insectivore et granivore, et fréquente principalement les forêts. Il existe un léger dimorphisme sexuel chez cette espèce, qui permet parfois de reconnaître mâles et femelles. La cravate noire sur le ventre est en effet plus large chez les mâles que chez les femelles, mais cela est souvent assez difficile à remarquer. Si on veut continuer à jouer avec les détails, la classification des mésanges a été revue, et aujourd'hui, dans le genre Parus, signifiant mésange, il ne reste plus que la mésange charbonnière. Dans nos contrées, c'est donc uniquement cette grande mésange qui mériterait réellement cette appellation. La mésange charbonnière possède un ample répertoire vocal, et sous ses airs d'ange, elle sait en réalité s'en servir avec malice, utilisant par exemple son cri d'alarme pour faire fuir d'autres oiseaux pour qu'ils lui laissent leur nourriture. Mais au milieu de toutes ces possibilités de chant, il fallait bien choisir. De toute la batterie de sons que la mésange charbonnière peut produire, nous découvrons aujourd'hui ces notes amères et vives qui ponctuent ses déplacements dans les buissons. Savez-vous désormais reconnaître le cri habituel de la mésange charbonnière? C'est simple, ce sont ces notes graves et amères, ponctuées de quelques-unes plus aiguës en tsi, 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 très, te, tsi. Et comme la mésange charbonnière est un oiseau très facile à observer, je vous propose de conclure par une grande galerie haute en couleurs ce soir. C'était le dernier épisode, mais on se retrouve bien vite pour conclure comme il se doit.